Julius Musyoka nĩ mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 60 kuma ũtũinĩ wa Katia wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingi North, vala ũnatemangĩiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ĩyoo nĩ andũ matesĩkanĩe, na vala mũtumĩa ũũ nĩ ĩthe wa mwini wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Fortune Mwikali. Kwĩanana na mũka wake, nĩ kana manethĩie Musyoka e mũtemange mũtwenĩ wake mavinda kauta, vala ũnatemangĩtwe nza wa nyũmba yake na vala ũnekalaa e weka vakuvĩ na andũ angĩ ma mũsyĩ wake. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Martha Musyoka nĩ mũka wa mũtũtie vala ũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi kavindanĩ kala twatambũka mũsyĩnĩ wake kĩsionĩ kya Katia nĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingi ĩũlũ waweta kana makũkĩla kwĩ ĩyoo kĩoko nĩmaneethĩie mũtumĩa wake e mũwae, na vala kwĩanana nake ũnatemangĩtwe mũtwenĩ wake na kĩndũ kĩthiaa ĩthoka, o ta ũndũ ũkũelesya. Nĩtweew'aa waneena nũndũ nĩwaneenie mbaka saa imwe ithyĩ twathi ũkoma twamũtia, wailye nzĩa kũneena, weethĩa ithyĩ twakoma. Twakoma kwĩ tũkwamũka kĩoko, ĩyoo ĩmatano, mũthũkũmi namwamũkya. Namwamũkya, namwĩa, "Na wĩ kyai?" Na kũthi ateme ekie mĩtĩ masimbinĩ tũthi twatũũte. Yu kwĩa yĩla wauie kyai, aendie athi avoye tũva, athi ũvoya tũva kũ kwa mũsee wakwa mũnenge oke anoe kĩvanga. Yu kwa kũthi ũvikĩw'a oendie athi ethĩa mũsee wakwa atemangie ũtukũ. Na alavu atemangiwe ũvunza ivo watilye nthĩ. Ethĩa nũtemangiwe. Vo mwanake ũsu asyoka atembete atwĩtĩte na naumaalũka. Nathi vo na mwanake ũla mũnini ĩlumaita nũndũ ithyonthe aĩ o vu vakuvĩ vakuvĩ. Yu ũseng'yo ũla twaseng'ie nĩ kwĩthĩa ithyĩ tũyaaĩw'a mũsee ũsu akua mbu, tũyaaĩw'a ũtwĩta kwĩtana. Wĩthĩe twendie twamwĩthĩa avalũkĩte na ũla ũndũ ũtemangĩtwe. Ĩndĩ atemetwe mũtwe, atemangĩtwe mũtwe, nde vandũ vangĩ waatemwa, teko mũtwe. Kwĩanana nake nĩ kana nĩ ta vaĩ mũndũ wamwatĩĩte mũtumĩa ũũ, ũla wavikĩte mũsyĩnĩ kwake mwendo wa saa 3 kwĩ mũthenyanĩ wa Wakelĩ sya wĩoo, vala ene nzĩ makwatĩĩe ũnyaĩĩ wa mwĩsilĩlw'a ũũ monie ũnyaĩĩ wa mũndũ ũmwe, na ũla ũtaĩ na iatũ. Na ti kavyũ, atemetwe kĩndũ kĩvw'ana ta ĩthoka. Na ti ĩthoka yĩĩ nene, kathoka kĩndũ. Nũndũ wona ũndũ kĩtinĩte wa kũmanthĩthya ũndũ wĩkie. Nũndũ vau ngitinĩ, nĩvaumaalũkĩlĩte mũndũ ũla wokĩte, okĩte amumĩte ĩtina, amwatĩĩte. Ũkethĩa nũkwona amũkinyĩĩte kyaatũ. Na ũsu amwatĩĩe ndeĩ na kĩatũ, aumĩtye iatũ akie nthĩ na ũnyaĩĩ. Na amanyĩw'a amũaa mũtemanga aumaala asembete. Na athi akuthũkanĩsya vandũ vena kasĩla kalelũ, ekĩa kĩatũ. Yu kwĩthĩ kuma vu twambĩĩa kũmanthana na ũla tũtonya ũkwata selekalĩ ĩkoka yatũtetheesya. Twamanthana nayo, na selekalĩ yesa kũka nũndũ nĩtũnakie masaa maingĩ nĩkwĩthĩa tweta ngalĩ ya selekalĩ syatw'ĩkaa syĩ mĩtianĩ, na vala yesie ũkwatĩkanĩla yo nooka na yatũtetheesya kwosa mwĩĩ. O ta ũu nĩwakũlya ene nzĩ mamakiakisye na kũeka kũneena ndeto ite sya w'o, vala ĩngĩ wamenda maovisa ma ũsesei mavikie kwĩka ũkunĩkĩli na kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mwendwa woo. Nasya nũndũ nĩngwĩw'a woo ngoonĩ nũndũ wa mũmaitha ũla ũtatie kwĩka kĩko kya mũthemba ũsu e na kaũ vala nĩĩ, nĩnĩw'ie woo nũndũ wendi wakwa naĩtye twĩkalany'e mbaka ũkũũnĩ witũ. Yu ũndũ ũsu nĩnĩw'ie wambũmĩsya thayũ ta, yaani kwa ũkuvĩ ta kĩveti ũndũ kĩw'aa woo nũndũ wa kwasya mũtumĩa. Silikalĩ nĩ kana ĩndetheesye wĩthĩe nĩnamanya kĩkw'ũ kya mũsee wakwa ũla ũndũ kyumĩte, nũndũ ndyĩ na ũkweli na nditonya kũelesya thĩna wa mũsee wakwa wumie va. Nyie kĩla ndonya kũĩa silikalĩ nĩ kĩu, nũndũ nditonya kwa ũkuvĩ, nditonya kũmanya ũndũ ndonya kwasya. Avakwa nyie nĩw'a nĩmũlanĩlye nĩ kĩko kĩu, nũndũ nĩngwĩw'a kĩngũnĩ na nĩw'a nĩna kĩtelemo. Kũtũneenea ndeto ĩna woo, yĩla twĩ na woo, matũkiakisye ta andũ, tũkĩe namo ũla ũndũ ithyĩ tũũkĩa ngoonĩ sitũ, na makweka kũtwĩkĩa ngoo syĩ na woo. Nĩ kyeva na ũkũno kwĩ mũsyĩ ũũ, ĩtina wa mwene mũsyĩ ũũ kũawa kwĩo kwa nzĩa ya kũtemangwa, na vala andũ ma mũsyĩ ũũ mavikie kũmenda serikali ĩvikie kũkalata ũkunĩkĩli. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mumonĩ, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi.